Үтүө күнүнэн Урбаан биэриини сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ биэриибитигэр элбэх оҕолоох ийэ, юрист үөрэхтээх, полиция майоруттан дьэ бу иис-уус эйгэтигэр кэлбит дизайнер идэлээх Таяна Лифу ыалдьыттыыр. Таяна дьэ бу урбаан эйгэтигэр хайдах кэлбитин туһунан бүгүн биһиэхэ сиһилии билиһиннэриэҕэ. Онон биһигини кытта бу чаас устата бииргэ буоларгытыгар ыҥырабын. Таяна түөкүнүнэн Түгүнүнэн. Отон саха дьонуттан көрүстэллэр эрэ кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный, дьоммутугар сэргэбитигэр билиһиннэриэҕин. Мин Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгэр Осипов Андрей Дмитриевич уонна Татьяна Степановна дьиэ кэргэттэригэр үһүс оҕонон төрөөбүтүм. Оҕо эрдэхпиттэн уопсайынан туох айар дьоҕурдаах, уруһуйга, иискэ, илиинэн ону-маны оҥорор этим. Ол онтукам буоллаҕына оскуолаҕа үөрэнэрим тухары илдьэ сылдьыбытым. Онтон оскуоланы бүтэрэрбэр оттон ол хаҕана дизайнер идэтигэр үлэлээн улаханнык хачча өлөрбөт диэн туох баар этэ, толкуй баар этэ. Ол иһин били юрист үөрэҕэр киирбитим. Вот, онно буоллаҕына үчүгэйдик үөрэнэн, үөрэхпин бүтэрэн полицияҕа үлэлии киирбитим. Сөбүлүүр этим идэбин. Үчүгэй баҕайытык үлэлээн, майор полиции үрдүк аатын ситиспитим. Оннуттан бэйэм 35 сааспар пенсияҕа барыам диэн бу уже үлэди киирэрбэр бэйэбэр маннык программаланан да кэспит 35 сааспар ровно майор майорум кэллэ онно буоллаҕына мин дьэ мин бүттүм диэн туохпар начальстволар эттим. Онон наһаа сөхтүлэр, соһуйдулар. Үчүгэй баатык үлэлии сылдьар киһи хайдах маннык эмискэччи баран хаалан сөбүй диэн. Онтон мин бэйэм буллаҕына маннык толкуйдан барарга санаммытым дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн, оҕолорбун үчүгэйдик иһин били бииргэ иитиһэн, куруутун дьиэҕэ ийэ киһи баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Ол оннук толкуйтан барбарарга санаммытым. Оннуттан эдэр хэнэх эрдэххэ баран-баран киһи иккис олоҕор эмиэ олоруон сөп диэн өйдөбүл баар этэ курутун. Онтон бу полиция курдук утун устук идэ буоллаҕа дии. Аха бу диттэн дьэ эн хайдах бу иис-уус эйгэтигэр кэлбиккиний дьэ уонна хайдах туох ыарахаттары көрсүбүккүнүй? Дьахтар киһи төрүүр дии, төрүүр уһуур, онно ол кэмҥэ бу хаамай киһи чуумпурар, тохтуур, олоҕо бытаарар, били оҕотунан эрэ олорор, онно ол кэмҥэ киһи бэйэтин иһиллэнэр кэмэ эбит. Ону элбэх кыргыттарга оннук сүбэлиэм этэ. Киһи бу оҕо сылдьан биһиги бэйэбит тугу баҕарарбытын, тугу сөбүлүүрбүтүнэн дьарыктанабыт. Онтон улаатан иһэн онтукабыт умнуллан-умнуллан уже атын направлениенан баран хаалыахпытын сөп. Ону буоллаҕына мин бу үһүс оҕобун беременный буолан төрөөн бараммын Дьэ, ол бытааран бараммын дойдубар дьоммор күлэдии тиийэ дьоммун бу оҕордааҕынааҕы уруһуйдарбын булан ыллым. Онно буоллаҕына эскиз бөҕөтө бу солкоттон, бу туохтан эрэ ханаан бараммын кычык мин мандыкабын тоҕо бу оҕо сааһым баҕа санаатын тоҕо толорбоппунуй мин барытыгар киһи били баҕардаҕына төһө ситиһэр кыахтаах диэн да. Вот, онуттан миэхэ бу элбэх бириэмэлээх буоламмын буолуо. Оннуттан туох государство өттүттэн эмиэ көмөлөр бааллар эбит. Хаҥа хаҕылырга самозанятыйдарга бааллар эбит. Үп-харчы өттүтүнэн бизнес-план оҥорон туттараммын онно эмиэ бастакы олук буолбута. Онно бастакы коллекциябын таһаарбытым. Таһаарарга сананным. Онно мин буллаҕына кырдахпыттан били эбээ Биэрэ диэн биһиэхэ биһиэхэ баар этэ. Наһаа үчүгэй далбар хотун. Киниэхэ миигин хаалларааччылар оҕордохпуна били сайылыы ну аҕыйах кэмҥэ дьоннорум куоракка айанныылларыгар ону наһаа үчүгэй маннык бархат хаһычыктаах буолар этэ наһаа үчүгэй маннык добротный булааччылардаах ону били олох маннык өйбөр хаалан хаалбыт Былыр били эбээлэрбит олус интэриэһинэйдик таҥналлар дии. Онно уопсайынан саха киһитигэр, саха дьахтарыгар ол чувство вкуса и стиля нууччалыы эттэххэ олох на генетическом уровне баар. барбытыгар. Онно бары хатаан иистэнэбит, бары уруһуйдуур дьоҕурдаахпыт, бары тойуктуур да дьоҕурдаах эбиппит. Бу кэнники билбитим. Эргэ биэрэллэригэр бу Афанасий Семенович алгысчыт үөрэҕэр үөрэммитим, сиэр-туом үөрэҕэр. Онно били эргэ биэрэллэригэр кыыс оҕону ылыырыттан эмиэ билэллэр эбит. Интэриэһинэй дии. Ол эбэтэр биһиги бары эмиэ ылыахпытын сөп эбит. Онтукабытын сайыннарыахпытын сөп баҕардахпытына. Оттон мин бэйэм урукку идэм миэхэ көмөлөһөр бөҕөтө, тоҕо диэтэр бу киһи полицияҕа мээнэ киһи үлэлээбэт. Күүстээх дисциплина, режим да, ону үлэлиири сатыыбыт. Вот, оннуттан юрист идэлээҕим быһыытынан эбэһээт тугу эрэ оҥорон таһаарар буоллахпына, историятын аан бастакы уочарат үөрэтэбин. Холобура, сэргэ буоллун, бу таҥаһы хайдах кэтэллэрин, холобура, билигин ол уже иис ууһа буолан тураммын, ол сиэр-туом үөрэҕи үөрэнэ сылдьабын, бастакы туоҕу түһүмэҕи астым. Хас биирдии тикпит, айан таһаарбыт таҥаскар-сапкар наһаа үчүгэй бу харысхаллаах, бу харысхалын суолтатын туһунан дьоммутугар сэргэбитигэр баарыахха. Оттон бэйэм төрүттэрим да, холобура, бу Үн сайын диэн били былыргы сахалыы туоҕунан шрифтынан суруйтаран сылдьабын. Ол эбэтэр мин таайым аҕам өттүтүнэн Чурапчыга Семен Андреевич Новгородов лингвист учуонай саха бастакы алфавитын төрүттээбит киһи. Ол кини аатын үйэтитэммин мин бу бэйэм логотиптарбар игин туһана сылдьабын. Холобура да, оннуттан киһи төрүттэрин үөрэтиэхтээх. Бу холобура брэммар идеята, концепцията оннук киһи харысхаллаатым дии холобура харысхаллаатым онтукабын үс куттаах холобура бу дьөһөгөйтөн төрүттээхпит бэлиэтэ ийэ кут бор кут салгын кут тэҥнэр бииргэ ситимнээтэхпитинэ үүнэбит сайдабыт диэн ис хоһоонноох ону холобура барыларыгар кэпсиибит эбэһээтинэ уонна интэриэс үөскэтэбит. Холобура, бу мин таҥастарбын талар киһи аҥардас харысхалаах эрэ буолбакка, бэйэтин төрүттэрин эмиэ интэриэһиргээн, туругун күүһүрдэн, да, холобура, эмиэ бэйэтэ туспа философиялаах. Аха, уоннаттан бу таҥастарым холобура киһи күннэтэ кэтиэн сөптөөх таҥастар. Холобура, сахалыы былааччаны ыһаххар кэтэбит дии. Наһаа били наһаа киэргэммиппит, наһаа кыраһыбайбыт, илин-кэлин кэбиһэрбитин кэтэн биир сылга биир эрэ күн. Онтон холобура бу мин таҥастарым буоллаҕына токуйдаан токуйдуум тоҕо бу үчүгэй баҕайы оннук маннык мунньахтарга барабыт, араас дойдулары кэрийэбит, онно буоллаҕына биһигини убаастыы көстүөхтээхтэр буоллаҕа бу бэйэбит кимитин кэтэ сылдьабыт диэн ол ол оннук санааттан бу бэйэм айан таһаарбытым. Өҥ талыыта диэн миэхэ буоллаҕына холобура айылҕаҕа чугас соҕус өҥнөрү талабын да тоҕо диэтэр сахалар былыр барыта айылҕа материалларынан оҥороллор этэ уонна оннук талаллар. Бу биһи билин холобура былыр саха Кытайы кытта чугас олордоҕо дии. Ону били таҥастара барыта хин биир хин биир айылҕаҕа сыһыанна маннык чугас буолаллар. Ол иһин мин туох бар маннык олох маннык яркай өҥнөр суохтар. Барыта били буор кут, били от күөх от, от, салгын, күн барыта итинник сыһыаннаан уот да холобура ол оннук өҥнөр барыта бааллар туохтарбар таҥастарбар ону олоҕуна холобура маннык сезонунан уларыта сылдьан оннуттан сахалыы сайыҥҥы таҥастарбар маннык кыракый сибэккилэр эбэһээт баар буолуохтаахтар дии саныыбын. Дьону билигин Таяна коллекцияларын кытта билсиэҕин. Мин буоллаҕына бу холобура бу костюммэр тюркскай элемени киллэрбит иннитигэр бу холобура сымнаҕас да сымнаҕас трикотаж но бу маннык холобура пиджактар эмиэ бааллар костюмнай материалтан но бу маннык сымнаҕаһы эмиэ наһаа сэҥээрдилэр сөбүлээтилэр холобура маннык бу рубашкабытын кытта тэҥҥэ кэттэхпитинэ уже олох атын көстүү буолан хаалар учууталлар наһаа сөбүлээн ылаллар Тканьнар буоллаҕына мин били былыр далбар хотуттар олус били Кытайтан да олус үчүгэй хаачыстыбалаах таҥастары сакаастаан ылаллар этэ. Ол иһин билигин мин холобура итальянскайдары эйигин ордоро сылдьабын һэ. Бу холобура вельвет стопроцентный, эмиэ маннык бу тюркскай элеменнаах, уонна пиджак курдук. Пиджак да курдук, пальто да курдук киһи кэтиэн сөп. Билигин буоллаҕына бу маннык элеменнаах кылгас киһи үлэтигэр кэтэн сөптөөх пиджактар тигиллэ сылдьаллар. Холобура буоллаҕына көстүүм бу такой минимализм японский, эмиэ даҕаны билиэм многослойность да, юбкалаах, туспа туспа эмиэ ылыахха сөп. Олору бииргэ кэттэхпитинэ көстүүм буолан хаалар. Бу мин кэтэн турарым курдук ырбаахыны да кытта кэтиэххэ сөп, водолазканы да кытта кэтиэххэ сөп. Бэйэ-бэйэтин кытта маннык үлэтэ дьүөрэлэһэр. Да, бу холобура эмиэ бу чаппарааҕым стилизацията бу топка сылдьар. Маны холобура киһи отдельно маннык кэтэн сөп, уонна аннытыгар ыстаан холобура. Эмиэ уже атын көстүү буолан хаалар дии. Аха, бу миэнин курдук эмиэ холобура ырбаахы. Бу маннык баска эмиэ чаппараах этиэххэ сөп. Маны холобура киһи илин кэбиһэрдээн кээстэҕинэ уже бу туох национальный күн диэн биллэрээччилэр дии үлэҕэ да онно диэн уже киһи кэтиэн сөп. Онуттан маннык былаачыйалар бу быйыл таҕыстылар хараҥньах. Ону бу иһигэр холоро маннык былаачыйалаан да эмиэ многослойность курдук. Маннык кыратык маннык туох строгай, минималистичный оннуттан кыракый стилизациялаах таҥастар. Таяна бу коллекцияларын олох уратылар. Наһаа сиэдэрэй, материала өҥө дьүһүнэ наһаа үчүгдүк барта табыллыбыт. Онон дьэ хас биирдии далбар хотун, кэрэ аҥаар бу маны бу таҥаһы кэтэн, дьоллонон, онтон ийэ киһи дьоллоох буоллаҕына дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ дьол, онтон туох барта табыллар буоллаҕа дии. Бу бастаан дьэ урбаан эйгэтигэр киирэргэр бэйэ дьарыктаах буолаҕын. Бу манна тыйаха кимнээх олук уурбуттарай, кимнээх көмөлөспүттэрэй бу туһунан. Бастаан шоурумҥа турбутум. Наһаа самозанятай элбэхпинэ, онтон Ленский столбы диэн универмагка тураммын, онно уже урбаанньыт буоларга оттон уже кэллэҕим дии, тирээн кэлбитэ. Урбаанньыт буоларбар бу Центр мой бизнес эмиэ көмө баар эбит саҥа урбаанньыттарга. Ону үчүгэйдик үөрэтиэххэ, сиһилии үөрэтиэххэ сөп эбит. Кинилэргэ бэйэлэригэр үчүгэй офистаахтар, баран эбиһээт консультациялаһыахха сөп. Мин холобура бу таҥас өттүтүгэр, эйгэтигэр билин уже сертификация ирдэнэр буолбута. Ол ону буоллаҕына миэхэ көмөлөспүттэрэ. Сертификат, декларация о соответствии бу таҥас туоҕун оҥорорбор эмиэ туох бөҕөтө баар этэ көмө. Оннук курдук киһи кыралаан интириэһиргээн билиэн сөп эбит. Холобура бу аҥардас налоговай да өттүтүнэн, терминал да өттүтүнэн, кыра-кыралаан реклама да өттүтүнэн элбэх баайы көмө баар эбит. Ону биһиттэн билбэппит элбэх. Хаҥа урбаанньыттарга чопчулаан этиэм этэ, Центр мой бизнес үчүгэйдик ыйыталаһыахтарын сөп эбит диэн. Онотон урбаанньыттар бу билигин таҥас өттүгэр дьэ бу сахалыы ииһи-ууһу наһаа үчүгэй бу айан оҥоро сылдьар дьон буоллаххыт дии. Бу манна эһиги ыарахаттар иһин бир көрсөр буолуохтааххыт. Туох ыарахаттар баалларый, манна туох тугу өссө маннык үлэлииргэ холобура чэпчэки ньыманы дуу киллэрэн биэриэххэ сөбүй эн санааҕар? Хатын мин ханаабар Блин, учалы таха үксэ романтика курдук саныыр бэйэ брендин оҥорор диэн билигин бэйэм өттүбүттэн этиэм этэ эбэн ыарахан элбэх, ыарахаттар элбэхтэр именно туох диэн иистэр, иистэр элбэхтэр да саха дьахтара үксүтэ иистэнньэҥ бэйэтэ но кинилэри били маннык мунньар туох суох бары маннык туспа-туспа сылдьаллар да холобура Холобура, помещение да өттүтүнэн ыарахан элбэх, цех, швейный цех дьиҥинэн маннык уопсай улахан маннык оҥороллоро эбитэ буолла. Холобура, урбаанньыттар били нууччалыы эттэххэ масштабка барыахтарын баҕардахтарына уже атын дойдуларга барабыт. Ким Бишкекка, ким Кытайга, да, ким элбэҕи маннык уже оҥорон таһаарыан баҕардаҕына. Бэйэбит саха сирбитигэр оннук кыайбаппыт, ыһыахпытын нэһиилэ хабабыт. Ол иһин ити чааһыгар швейный цех өттүтүгэр Санан болҕомто ууруллуон наада дии саныыбын. Уонна буоллаҕына оттон бу бэйэ манна оҥорон таһаарар буоллахха элбэх баайы маннык туох бараан. Бэйэн били таҥаскын манна хаһан акаастаан ыраах сиртэн аҕалан манна тиктэрэн бу холобура ол ювелирдарга бу кимнээххэ эрэ элбэх буоллаҕа дии процесс. Ону холобура хаҥа бу кыракый маннык местный локальный бренд маннааҕы локальный бренд атахха турара уустуктардаах ос. Ону холобура налог өттүтүнэн эмиэ чэпчэтиилэр игин баар буолуохтарын сөп. Тоҕо диэтэххинэ били табаар атын дойдуттан хакастаан хыанатын эбэн атылыы курдук буолбатах буоллаҕа дии. Бу буоллаҕына барыта маннык бэйэн этэргэр илиигинэн оҥорон таһараҕын уонна иһин биир кыракый буолар туоҕун производство. Онно холобура иһин бир душевнай дьоннор творческой буолаллар. Творческой дьоннор бизнеска кырдык туох оҕустар дии, аны кинилэри сиэтэ сылдьар киһи наада курдук. Ол иһин онно ол чааска холобура элбэх баай киһи тохтон халын сөп. Дьиҥинэн талааннаах дьоннор элбэхтэр. Оттон киһи били маннык күүстээх олох санаалаах полиция үлэлээбитим буоллаҕына этэргэ барыан сөп туох да иһин диэбит курдук. Онон туох но киһи хаамай үчүгэй дьонтон бэйэн баҕараргын оҥороҕун уонна дьону били киэргэтэҕин буллаҕа дии ол иһин үчүгэй баҕайы. Айар киһи буоллаҕын дьэ. Аны дьэ бу иэйииҥ хайдах киирэрий? Холобура бу эн күннээҕи олоххо тичибэдэттин дии үлэҕэ кэтиэххэ сөп диэн. Биһи холобура ти таҥаспытын кэтэмин бу биһиги сахалар маннык таҥастаахпыт диэн ти атын да тас дойдуга бардахпытына билэллэрин курдук ти. Диннече иэйиин хайдах киирэри бу уруйдуур буллаҕын ди бастаан. Дьэ бу маннык гыным, өҥүн дьүөрэлиигин, материала маннык буолуо диэн. Тинне дьэ хайдах үлэлээҕиний? Оттон бастакы очерет мин ол төрүт далбар хотуннаранан да хайыбын вдохновляюсь диэн булар булаа диэн уччалыта аха кинилэр буллаҕына маннык хас сыл ахсын үйэ ахсын таҥаспыт кыратык уларыйан тэлэрийэн иһэр но бэйэлэрин цивилизацияларын национальнай туохтарын сүтэрбэккэлэр илдьэ сылдьыбыттар күн бүгүҥҥэ дылы. Бу ыраахтааҕы кэмнэригэр эмиэ таҥастара эмиэ уларыйбыт, уларыйбыт, тэлэрийбит, но иһин бир бэйэлэрин туохтарын илдьэ сылдьаллар буоллаҕа дии. Холобура, бу мин таҥастарбар үксүтүгэр бу маннык ырбаахыларбар бу маннык стилизациябыт биһи мин брендим фишката курдук буолан тахсар да. Бу 16 үйэ былаачатыттан музейный экспонаттан үтүктэммит оҥорбуппут. Уонна буоллаҕына холобура бу ырбаахым буоллаҕына эн кэтэн олорон ырбаахыгын ойоҕоһунан буоллаҕына чаппараах стилизациятын киллэрэн биэрэбин. Холобура маннык туох эрэ былыргы төрүттэрбит малларын-салларын ылабын уонна ону холобура маннык таҥаска уруһуйдаан киллэрэн кыралак оччоҕуна олох ураты көстүүлээх буолан тахсар буоллаҕа дии. Бу хайын бу холобура бу бу сыллааҕы коллекциям үксүтэ бу чаппараах буолбута. Чаппарааҕынан били иэйиилинэн буоллаҕа дии. Онтон бу аныгыскы кэлэрбин чороон чороону үөрэтэ сылдьабын. Чороону сэргэни үөрэппитим, бу сэргэ туһунан кэпсээбит суруйбут кинигэ суруйбут киһи туһунан эмиэ биспитим, онно бу эмиэ үлэлиэхтээхпин украшение оҥорорго. Таяныттан бу эн тус брендин оҥорон таһаарарын бу эмиэ элбэх сыраттан тахсар, ону теманы дьоммутугар эргэбитигэр үлэ миэстэтин эмиэ таһаарар буоллаҕын дии. Ювелирдары кытта үлэлэһэбин, ювелирдар эмиэ үлэ бөҕөтүн оҥоро сылдьаллар, иистэнньэҥнэри кытта үлэлии сылдьабыт. Уонна буоллаҕына тимир устарын кытта билсиһэммин бу ити саҥа харысхалбын таһаартыбыт. Кинилэр көҕүлээһиннэринэн түҥ былыргы маннык төкүнүк харысхал, ону буоллаҕына ити туох тэрилтэлэргэ маннык тула өттүттэн харысхал диэн ис хоһоонноох эбит. Былыргы сайыҥҥы ураһабыт оннутунан бу маннык холумтаммытын холумтаммыт уонна тула өттүттэн харысхал диэн үчүгэй баҕайы ис хоһоонноох харысхалы олоххо киллэрдибит. Ол ону тигэммит билигин буллаҕына өссө эр дьоннорго бу сайын ырбаахы тигэн таһаардыбыт сайын кэтэргэ билигин буллаҕына үлэҕэ эмиэ кэтэри таһаардым. Ону буоллаҕына эмиэ кистэлэҥ сиргэ тиктибит харыстыыр сиргэ. Аха. Онно ол онтукабытын оттон эмиэ тимир устарын кытта эмиэ үлэлэһэр былаан элбэх. Интэриэһинэй. Тоҕо диэтэххинэ оттон бары биир сомоҕо буолуохтаах буолуохпут дии. Биир сомоҕо буоллахпытына оттон үүнэр-сайдар олоххо үктэнэбит. Бары бииргэ. Таяна оннуттан инники былааннарын тустарынан. Биирдиилээн сакаастар наһаа элбэх киһи баҕарар. Хэп, ону былаан оттон барыларыгар оннук тигэн биэрэр туох кыах эмиэ били индивидуально буоллаҕына эмиэ туспа бириэмэ наада, туспа швея наада буоллаҕа дии. Мин буоллаҕына билигин кыракый коллективтарга тигэн саҕалаанар эбит. Холобура маннык таҥастарын да онно-манна парадка тохо барар таҥастарын тигэн биэрдибит. Уже хаста тэрилтэҕэ журналга таҕыста, ким ол туохтарын дьиэлэрин атылаан бүтэрэн эрэр строительнай компаниялар игин чөбаайдык сакаастааннар үлэлэһэ сылдьабыт. Оннуттан маннык ити харысхалларбын эмиэ бу атын дойдулартан кэлэр ыалдьыттарга эригин сакаастааннар эмиэ бэлэх оҥоро сылдьабыт. Ол эбэтэр тэлтэлэри кытта эмиэ үлэлииргэ былааннана сылдьабын. Биһини элбэх көрөөччүлэрбит көрөн олорор буолуохтаахтар, бэйэлэрин дьэ бу баҕа санааларын хайдах гынан олоххо киллэрбит, урбааҥҥа киллэрбит киһи диэн баҕа санаалаах буолуохтаахтар. Манна киллэргэн тугу сүбэлиэн ити, туохха ордук болҕомто ууруохтарын сөбүй? Бастатан туран, бэйэлэрин ис тугу баҕаралларын кэтэнэн көрүөхтэрин наада. Холобура, били эппитим курдук, киһи кыра оҕо сааһын сылдьан сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанар эбит дии. Ол онтуктарын өйдөөн-төйдөөн билиэхтэрин наада. Онон бу хас биирдии киһи бу олоххо мээнэҕэ кэлбэт, бэйэтэ туспа миссиялаах кэлэр. Ол онтукабытын толордохпутуна, биһиги бу олоххо толору дьоллоох дьоннор буолуохпут. Ол иһин ол оннук ону эбэлиэм этэ. Да, киһи бэйэтин дьарыгынан дьарыктанар киһи хаһан баҕарар дьоллоох буолар. Мин бүгүн холобура күн күн аайы бэйэм туспа сыаллаах турабын, онтукабыттан дьоллоохпун. Бэйэм сөбүлүүр идэбинэн дьарыктанабын буоллаҕа дии. Onun иһин хайаатар даҕаны хайдах да ыарахаттар көһүннэхтэринэ иһин биир барыта чэпчэки курдук. Уонна хамай интириэһинэй диэн били төрүттэр төрүттэр төрүттэргин турукпутун күүһүрдэбит бэйэбит уоннаттан махталлаах буолуохтаахпыт уонна бу бэйэбит сөптөөх туохпутун булуннахпытына сөптөөх дьоннор маннык кэлэ тураллар дьоннору ыыта тураллар барыта маннык табыллан иһэр барыта Барыта ситимнээх буолар. Барыта ситимнээх буолар. Ол иһин үчүгдүк кэтэнэн баҕа санааларын үчүгдүк хайаан билиэхтэрин наада. Боччо барыта сатаныаҕа. Таяна бүгүҥҥү кэпсэтииттэн олус элбэҕи оттон көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр арыммыт буолуохтаахтар. Оннотон бу эн үлэҕин, айар үлэҕин көрөннөр сөхпүт, махтайбыт буолуохтаахтар. Олох сахалыы толкуйдаах, төрүт төрүттэргин, өбүгэлэргин олох убаастаан, махтанан, илдьэ сылдьан эмиэ холобур буолар. Онотон бу маннык урбаан эйгэтигэр өссө сайдан бу эн коллекцияларын аан дойду таһымыгар бу биһиги сахалар баарбыт диэн сайда турарыгар махтанабын. Махтал, махтал. Наһаа үчүгэй истиҥ тылларгыт иһин. Бу миигин манна ыҥырбыккытыгар мин олус долгуйан турабын. Тоҕо диэтэххинэ оттон саҥа урбаанньыт буоллаҕым дии. Саҥа урбаанньыты убаастаан ыҥырбыккытыгар олох дэҥ махталбын тиэрдэбин. Бу маннык кэлэннэр урбаанньыттар бэйэлэрэ кэпсииллэрэ наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххинэ киһи киһиттэн билэрдии. Киһиэхэ киһи наада, киһи бэйэтин энергията наада, онуттан бэйэлэрин ис олохторуттан кэпсииллэрэ ордук интэриэһинэй, ордук тиийимтиэ буолар. Онон бу маннык үлэҕитигэр эһэми үүнэ-сайда туруун, наһаа үчүгэй туох аһаҥа сүүрээн кэлэ турдун, саҥа дьоннор кэлэ турдуннар. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.